Dieser Deutsche eiche, die sauft 10.000 Liter am Tag. Und mei Alte regt sich schon bei 6,5 auf. Geh, Dirndl, sitz di e wenig her zu mir. Ach, schau, sorry. Ich kann zur Zeit net. Warum? Tut das Kreuz weh? Na, a Arschgeweih hab ich mir stechen lassen. Was, echt? Geh, zeig einmal. Ja, freilich. Na, schau her. Ja, Wahnsinn. Die jungen Dinger. Ja, jetzt wird man erst der Zwölfhänder. Schau her, Birschei. Aha. Mein erster Zwölfhänder, mein erster Zwölfhänder. Wo ist er denn, wo ist er denn, wo ist er denn, wo ist er denn, wo ist er denn? Hey, je, Heineken. Oh Mist. Doch kein Zwölfhänder. Ein Holländer. Alexa, ein Bier bitte. Sofort. Mein Lieblingsbayer. Ah, so lasst er sich leben. Jawohl, Prost. So, ich geh jetzt dann. Wo? Um 12 bist du daheim? Papa, wir gehen erst um 10 Uhr fort. Um 12 bist du daheim, hab ich gesagt, aus. Na ja. Mach mal auf, Papa, ich bin's, dein Bub. Mach mal auf. Na, du bist net mein Bub. Jo, ich bin's, dein Bub, Papa. Na, weil mein Bub, der liegt seit 12 in seinem Bett. Servus, Fritz. Servus, Schauer. Hast schon gehört, Beerdigung von Otto haben sie jetzt verschoben. Die ist jetzt net am Mittwoch, sondern erst am Samstag. Echt? Geht's ihm heut wieder besser? Oh.